Tuni May tarik 13, kum 2022 ni hin Phaibel La Pawlte video album â ding ah la recording bawl pan ding ka hi un, tu'hin recording studio lam ka zot lai tak ui. Ka nung ah kichute hi sopranote ahiu a, sopranote'n recording bawl masa pen ding ahiu. Tawm ngai tak ah Phaibel La Pawlte thil bangkim ka bawlnau ah hung kithuapi sektu, tuni le recording bawlna ding ah gari hung thaktu tangval Pauzal ahi ama hi. Mi tawm ngai leh mi fel khat ahi. Soprano member dangte le tu hung tung tau. Tuni Haflong hi le gua ha zuk ten a, recording hi le kibawl theina diam. Nungak paguk soprano dingte. Hung kum te. Hung kum o. Recording ka bawlna ding uh hi Manghen Studio, Haflong ahi. Recording bawl pat pat ahi tai tu hi, sopranote voice training a bawl lai tak ui. Sopranote pathum thum a lut eu a, tu hi pathum a lut nailo sia um ahiu. Tu hi recording studio mun ah contraltote a hung tung pan pan tau. I khu bass instructor ahi, i khu tangval Lalmunsang hi. A dang hi nungak Niamlal, nungak Melody tawh nungak Kimuanting ahiu. Tu hi sopranote a vêl ninate recording bawl, soprano recording bawl masate pathum hi pakdong i tiu. Bang gual e, recording chu a nuam e? Bang di gual experience chu? Nuam a se, recording bawl di pa hi. A hun tak leh bang gual a hung sadokna di. Recording a bawl u tu hi. Châng nina sa zo thei talo. Rest la ding a hung pawtdok eu hi. Zu, na ngâk la tam. Tu hi dâk 5 kivang vang ahi tai, sopranote zo thei nailo ahiu. Recording bawlte thachawl talo tau a. Tu hi refreshment. A hung tung thakte. Gua ha zuk talua, zun tawl dil dil ding ahiu. Dâk 6 leh kim kivang vang ahi ta, tu hi contraltote zo thei nailo ahiu. Contraltote recording bawl lai tak. A zil kawm kawm ua recording bawl ahiu. Tu chu tenor recording ka hung bawl zo a. Hei, khua hi a lum tuak dan hi maw, ahi vang khua lum lo ai. Gopi nuai ai, studio sung a lum talua, khawsa kai ding ahi ta. Tu hi instructor ten recording a bawl lai tak ui. A tawpna ding ah bass, chest note ah recording bawlte ni, instructor tawh conductor te ni ahiu. Tuzan â ding a tawpna ahi tai. Day one recording chu chan chu ahi tai. Entute zosia la chung un kipâk thu ka hung gen ahi. kipâk um tak in Hepi Puansil ti la, la pakhat recording ka va bawl zo un, tu hi 10:45 a kita. Tu hi an ka nêk lai tak ui, tangval nasakte in an ka nêk lai tak ui. Ka kipâk.